alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbaadiɗiraaɓe, wowraaɓe, heddiyankooɓe, haa kala nyalaade nde jumɓaare, en ngetti Geno Bajjo hawruɗo en haa hannde bo mawnde 19 lewru tataɓuru hitaande 2021. En ɗo wi'a min ɗo yeela on fuu mooɗon, on yamɓe haa ngonɗon. Ɗo en ɗon man en tammi hannde bo waddugo deydey en mbi'a kikiɗeere meeɗen welnde, nyannde mawnde wi'ete jumɓaare, hawtaade be tilimɓe ɓe CGN ngam kumpiten hannde deydey jahargal CGN no ɗo yehira. Ɗo e ɗon man mi yahan mi jaɓɓa hoɓɓe meeɗen ɓe en ngondi haɗɗo ni, en jooɗidan jisde ko yahata fodde ko minti 55 bana no en mbirata. Ɗo e ɗon, Alhaji Ahmadu jaɓɓaama haa hannde bo haa jawleeru meeɗen ndu CGN, be kumpital ngal en tammi humpititgo himɓe. Mi jaɓi, Modibbo Iyali, be ewnaandu a ewni am haa asiraare welnde jum'aare ɗo. Naam. A yettaama. Min ɗo tamma en jooɗidan joonde welnde hannde bo hawtaade be rewɓe. Nde en ɗon no mbi'a rewɓe walaa be meeɗen. To Allah muuyi en, ndaa ɓe ɗo. Naam. En non en ɗon wi'a en jooɗidan be rewɓe, hannde en ngaɗi Hajja Hureynatu. En ɗon jaɓɓa ɗum kayum bo hannde haa suudu meeɗen. En mboowi mo jaɓɓaago, en mbayri mo, en ciyake. Hajja Hureyna jaɓɓaama kadi bo. Mi jaɓi, Modibbo Iyali. Mi jaɓi, Modibbo Iyali. En kirti jam? Jam ko ɗume. Yawwa, mi jaɓi be asiraare welnde jumɓaare. Kikiɗeere, naam, en ngettaama on fuu mooɗon. Haa fahin en ɗon be ɗiɗaɓo maaɗa haɗɗo ni, haa nder rewɓe en waddi mo, Fita Dapsiya. Fita Dapsiya, a jaɓɓaama haa jawleeru CGN. Mi jaɓi, Modibbo, mi hofni mon, mi yetti mon bo, noy on jamɓe? Jam ko ɗume, min ngetti ma be warugo. Seko. Naam, derɗiraaɓe, to on koosi laawol jotta, en ɗon haa jawleeru ndu CGN, hawtaade be suudu mooɗon ndu Hausa 7 bana no annduɗon. Ɗo e ɗon maajum en soggan joonde nde ɗo hawtaade be ɓe ɗo ɓe ngiiɗon, rewɓe e worɓe, gorko woni Alhaji Hammadu Pette. Kadi ngam man en njahan en mbi'a waato Alhaji Hammadu Pette, deydey ko ngeleten, fodde ko mbolwen haala rewɓe, en ngiɗi cappinen ɓe kuuje seɗɗa, hannde teddiniren ɓe bo kuuje seɗɗa. Ngam man nginnoomi, Sadiya Hannan, o warino haɗɗo, wargo maako maajum holli ɗum townugo rewɓe. Kadi ngam man ngiɗmi, Hajja hawtaade be Yves, en njaha en ndaara Sadiya Hannan ngam teddingo rewɓe fodde ko en lorta haa joonde men nde ɗo. Yves, bismillah be Sadiya Hannan ngam teddingo rewɓe. Wooɗi, on ngettaama, en ngiiɓe e Sadiya Hannan welnani en onon rewɓe. En puɗɗira be ma e Hajja Hureyna, no a nani be hannde teddungal ngal ɗo ngal Sadiya Hannan waɗani on? Kay, miɗo seyi wane, Modibbo Iyali. ɗum miiraawo amin, ɗum ɓinngel amin, ɗum derɗiraawo amin. Kay o waɗi ɗum kay, alhamdulillahi, ɗum seyni amin. Naam. Min seyake masitin. Naam. Fita Dabshiya, ɗo on woni jaɓɓama mooɗon be takiyare nde Sadiya Hannan waɗani CGN. Kay, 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 o haɓdi kam. Naam. Wallahi, gimol maako kam walaa bana man. Naam. Woodi, Ahmadu Pette, en ngarti, en mbolwan haa ko laarani hannde yaakeeji rewɓe woyla, e ko laarani kuuɗe rewɓe woyla, e nonnon ko ɗe tammi waddugo haa ko wi'ete ɗellitaare, en mbi'ata woyla. E kadi ngam man en kawti ɗo ni en fuu meeɗen, ngam en cogga joonde nde ɗo. Fodde ko nden en ɗon mari ndottiijo haa sera am ɗo, en puɗɗira be maako, fodde ko en dokkita rewɓe konnguɗi. Bisimilla, noy yaakeeji rewɓe en mbolwi nde to hannde ka Allah waɗi en ɗon ngondi be rewɓe ɗiɗo haa ɗo. Merci Modibbo Iyali, mi yetti ma, useko ma Allah barkirne be ƴamɗe am ƴamol ngol ko laarani rewɓe. A yi bako en mbino ko saali, nyande man en ngaɗay sa'a rewɓe man fototirɓe fuu ɓe ɗo cukli ɓe keɓay wargo. Hannde ka Allah waddi ɓe, minin kam, hannde ka enen ka en ɗo ɗofta ɓe haa en keɗo ko ɓe mbiyanta en haa ko laarani kuuɗe rewɓe haa CGN be kuuɗe rewɓe ko ɓe mbaawi wallitirgo rewɓe je heɓata wargo man ɗo, ɓe pamtina en deydey no jahargal man. Amma adde ko ɓe puɗɗa ɗo, haa mi matina, mi famtina yimɓe, CGN kam a yi ɗon mari naane ma ɓiɓɓe Nord ka fuu. Walaa lenyol, walaa o, walaa o. Haa en ngoni ɗo, nda jotta ɓe ɗo ni, ɓe ɗiɗo, nda Dabsiya ɗo ni, o goɗɗo lenyol gongol feere. Min mi lenyol feere, an a lenyol feere, en ɗo kawti en haa en kuwa kuugal ko nafata ɓiɓɓe Nord, wakkere woylaare Cameroun. CGN bo hawti en, dalla hawtugo CGN ɗo hawti en haa en kirta, en mbolwa haala rewɓe, bako en mbino ko saali. Amma manga man ka rewɓe man on gurtinanta en hannde kam ko en kuwata. Naam. A yettaama Alhaji Hammadu. En mbiya belɗum haala haa hunduko jawmum Hajja Rayhanatu. Hannde bo Huraynatu njaafoɗa. En ngari en ngiɗi pintinon en haa ko laarani jahargal rewɓe nder CGN e be ko tammiɗon, be ko nufanɗon waɗugo haa ko laarani ɗellitaare woyla Cameroun. Bisimilla maaɗa. Ko mi wiyata kam, min kam, mi yetti d'abord Modibbo Iyali, mi yetti mon onon wonɓe haa jawleeru, mi yetti superviseur général Docteur Mamadou Bayero ko haɓanta fuu ngam dalila ɓiɓɓe woyla. Mi yetti mo, mi saani mo ko ɗuuɗa, mi saani daadiraawo amin, debbo maako, mi saani mo ko ɗuuɗa. E rewɓe haa nder CGN ko foti vi'a rewɓe woyla, taa ɓe njooɗa haa saare. Ɓe ngara ɓe ɗaɓɓita amin, kuuɗe ɗon haa CGN. CGN ɗo wallita rewɓe. CGN ɗo wallita kala ko laarani woyla fuu jakkonta ma rewɓe. Ko jooɗino ma Modibbo Iyali, mi ɗo yecca rewɓe taa njooɗa saare, ngara CGN, dammugal ɗon maɓɓiti. Superviseur men wi dammugal ɗon maɓɓiti, o hokki en daraja babal rewɓe ɗon. Onon bo, onon Modibbo Iyali man, mawɓe en CGN man pat ndokkiti amin daraja minin rewɓe. Babe amin ɗon, kuuɗe amin ɗon, e superviseur bo ɗo waɗa ko Allah wawni mo. Mi yetti Allah, mi yetti mo ngam o ɗo waɗana amin hayru. Kala nde waɗi fu o ɗo waddana amin deydey ko min kuwrata. To, rewɓe haa nder, ko on wolwini amin man ɗo, rewɓe daga ɗo haa woyla man ɗo, rewɓe nder calaaje fuu ɗo kuwa, ngam ɓe ɗo kaɓda, woɓɓe ɗo ngaɗa bana ko ɓe wiyata follere, ɓe cippa, woɓɓe ɗo kaɓɓa haako, woɓɓe ɗo ngaɗa ni, woɓɓe ɗo cippa sabuluuji. Hannde ka haa CGN kuuɗe ɗon mbaawi. Mo fuɗɗino ɗon waɗa, haɗataa mo warugo haɗɗo o ɓeddito. Ba min hoore am, mi filoowo. Mi ɗo sippa turmiiji, mi ɗo sippa urdi, paɗe en, noy noy. Amma jotta haa nder CGN, min ɗo keɓa moƴƴe feere feere. Kuuɗe ɗon baagi, ko mi yeccata rewɓe taa njooɗa saare, ngara haa CGN. E rewɓe bo, mi anndi rewɓe woyla bo ko jooɗi, ɗum rewɓe nder saare, ɗum rewɓe man ko ɓe jooɗi, ɓe haɓdooɓe, ɓe tefooɓe, ɓe ɗo kaɓda. Amma hannde dammugal CGN ɗo maɓɓitani rewɓe pat, kuuɗe ɗon baagi. Naam. En ngetti Allah, en ngetti superviseur men. Naam, Fidda Dabsiya, anndaaɗo gooto wolwoowo hannde bolle feere feere, hannde bo en jaɓɓake ma haa ɗo, en mbolwan Fulfulde be maaɗa. En ngi'i ɓe ndeya to ɗum waɗi hannde hokkondiral juuɗe be sifotiral hakkunde groupe MBF bana en mbiyata be AO Group. AO Group maajum, AO Grand Group, ɗum himɓe Chinois en. Ɗum holli bo ɓe tammi waddugo kuuje kimmiɗiniiɗe. Onon rewɓe a tawanooma haa totton. Ɗumeejum a foti a fayda en haa ton seɗɗa ko laarani hannde darnde mooɗon onon rewɓe haa nder CGN, ko foti nafa mon? Yawwa, mi yetti ma Modibbo. Mi yetti on onon woni haa plateau ɗo. Mi yetti superviseur général Mamadou Bayero Fadil. Mi yetti mo nananta en cak. Hannde ka en ɗo yewta haala AO Grand ɗo, groupe ɗo. Ko waɗinta men haa CGN ka ɗuuɗɗe. Ko wallitata rewɓe ka ɗuuɗɗe sam. On laari en waɗi réunion man ka jur ma, contrat ka ma signé jinni. Laawol kam ba Hajja Hurenat wolwi ɗo, CGN ka ɗo maɓɓiti je yimɓe cak. Enen kam en yiɗi en wolwina rewɓe ko AO Grand wallata yimɓe ɗo, gal côté wo'itungo sabulu. Noy on fabrikata savon, noy on fabrikata couche ji je bébé en, noy on fabrikata lekki cufi ɓe wiyata spiral en ɗo, yawwa, noy on sippata, ko wiyata formation gal marketing, pat wallitan rewɓe. A ɗo jooɗi haa saare man ma, a anndi nafata, amma to a wari haa CGN kam, a anndi wallitan jamu. To, bo nandi fahinta bana gal côté sippugo man ɗo, an a foti a mara boutiqueyel ma gal nder saare, nder quartier, a foti a mara, a waɗa gal CGN ni ɓe wallita ma, an bo a heɓa a sippita yeeso. An je a mari boutique ma nder luumo bo ka wallititte. To an a maray dalila je sippugo bo, a foti a wara a wooca haa ɗo man, a wara ɓe yoɓa ba salarié. Ɓe yoɓa ma tan haa fin du mois. Ɗum banni. On anndi on rewɓe, si en haɓda, en umma darɗe jorɗe, en haɓda ni, en dara bana en darata heɓan mawnita ɓukkoy men, en wallita worɓeeji men, en wallita septandi, en waylawan ni, en wallita men cak. Yawwa, kam CGN kam, ko Amadou Bayero waɗi ɗo kam, wala bana man. O ɗo wallita en jamu wallahi. Naam. Yawwa. Naam, a yettaama Fita Dabsiya. To on koosi laawol jotta, en ɗon haa jawleeru amin ndu Hausa jeeɗiɗi, hawtaade be en mbi'a CGN, tarde muɗum min ngaɗanta on kala kiikiiɗe jumɓaare fuu. Ɗo maajum en ɗon mbi'a tan jotta ɗum wonay cutam cut bana no en ngaɗanno naane, ngam kuuɗe ɗe min kuwata haa Hausa Bakoy. Kadi ngam man min ɗon ngaɗana on ɗum taskara man ka timma nden ka lutta waateego, on ngi'a bana no ngi'roton ɗo. Ngam man min ngetti on bo be waatango amin hakkiilo kala ndeni fuu haa Hausa jeeɗiɗi. Ɗo e ɗon man en ɗon tokkitini be maaɗa, Alhaji Ahmadu Pette. En nanɓe rewɓe ɗo ko wolwi. En ngi'i ɓe bo hannde deydey ko Alhaji Mamadou Bayero Fadil waɗi hawtaade be ɓee ɗo ɓe o waddi daga dayɗum. En mbolwunoo ɓe nyannde man seɗɗa. A nan ɗo bo ko Dabsiya wi jotta hannde, ɗellitaare rewɓe, wonɓe haa saare, wonɓe haa woyla man fuu ɗawaaka ngam waato kuugal man ngal sappay wonɓe haa ɗo tan. Ko ɓesdanta en ɗo ton, deydey ko en keɓata paamten? Merci, Modibbo Iyali. Ko mi ɓesdata ka ɗon ɗuuɗɗum. En ko'a deydey no en ko'ata tan. Ko mi ɓesdata kam, nyande man, nyande ɓe wari ɓe signi ɗo haa ɓe hoo'i ɓe signi, ɓe ngaɗi groupe bo, entrepreneur en. Ɓe kolli ɓe bo babal nda haa ɓe ngarata ɓe tammi maɓɓutugo kuuje man, ɓe coora ɗum bana luumo, bana toy toy. Donc, ko mi yiɗi wi'ugo haa ton kam, huunde man ɗo nde kayre ɗo ɗum huunde on nde tammi nafgo yimɓe wakkere jiha woyla. Savon, ɓe tammi wargo waɗa sabuluure haa ɗo, sabuluuje sese ɓoymaaje ɗo ɓe puɗɗita ɗe. Ɓe ngaɗan ko an diga kilaf, diga glycérine, diga nebbam, diga nebbam huunde ɗo. Noy ɓe mbi'anno nebbam je wurtata haa ton man ɗo? Woodi huunde ɗo, ɓe ngaɗan couche, o Finoline, o wala. Kuuje man pat ɓe ngaɗan. Ɓe mbi ɓe kuwa ɗum haa Sin nder hitaande. To ɓe kuwi ɗum haa Sin, ɓaawo hitaande bo sey ɓe ngara ɓe ngaɗa ɗum haa ɗo sur place. Na jotta kam ɓe important ɗum deydey nduuɓu. Bako nden ɓe ɗon mo'ina Kujeji je haa ɗo bo ɓe ɗon ngaɗa, ɓe prépara taasko be anniyaaji boɗɗi haa ɓe taasko, ɓe ummitina kuje man pat. Go'o kam ɗum hokkan derke'en huwooɓe ɓe ngalaa kuugal, kuugal. Ɗiɗaɓol bo ɗum ɓeddan fahin diga rewɓe be worɓe fuu, diga mo warata sooda, yaha sippito, diga mo warata non hoo'a yaha sippa, diga mo yahata hoo'ata wara yaha holla yimɓe to ɓe ngiɗi ɓe ngara ɓe cooda haa ɗo, tokko pourcentage mum. Walaa dabareeji ka ɗon mbaagi. Ko en mbi'ata kam, Allah waɗ kuugal man ngal tabita, ngal barkiɗa. Ko en yelata bo, ɓiɓɓe Nord bo naftoro ɗum ban ko woowa, ngam ɗum huunde ɓiɓɓe Nord kawri ngaɗi contrat be Chinois. Alhaji Mamadou Bayero Fadil bo, mo Allah ɓaŋi darja mum, kanko bo haa o waɗa ɗum ɗo, o wari o waddi ɗum en pat enen ɓiɓɓe Nord en ngi'a. Ndaa ko o ɗon waɗa be yimɓe ɗo, ngam ɗum nafa en enen ɓiɓɓe Nord. Walaa debbo, walaa gorko, walaa ɓinngel. Deydey ko tawa kam fuu yi. Donc, pour dire, ko mi yiɗi wi'ugo kam, enen kam, to en keɓi ba maako ɗo, en keɓanno ba maako ɗo, ɗiɗi haa Cameroun ɗo, en talakaaku ka jinnino haa Nord. Naam. To. Jaksha, mi lortan dow ma. Nde to en hawrino be debbo tilinɗo, tiniiɗo, yaaɗo waɗi fedde muɗum haa nder Mora. Dalila yi'ugo hande saɗirmaji yimɓe ngontiri haa Mora. O wari bo haɗɗo o holli en, Bayero hawri en be maako. Mi giɗo onon rewɓe on ngewti, on mbatani mo hakkiilo boɗɗum. O holli en bo o yiɗi o walla hande rewɓe woyla. Bana onon ɗiɗo rewɓe, Hajja Hureynatu, ko a wi'ata dow ton? Haa o wolwi man ɗo, o wi o wallitan janngoɓe be ordinateur ji, to mi yejjitay. Bayero bo wi kayum bo luumo on o yiɗi o maɓɓita, luumo man ɗo tawa rewɓe yahan totton maɓɓita boutique ji muɗum. Bayero Fadil hokki mo carton sabulu 200, wi ballal mum aranal. To, na, deydey ko nandi be banni ɗo en heɓi en mbi'a rewɓe man fuu, ngam jaaɗo haa Meme, Meme mi tammi haa sera Mora, ko nandi be man. To nyande bo en ngi'i ɓe Hajja Jayli fuu jaaɗo haa Meme man, o yehi o hala janngirde ɓiɓɓe, o laari rewɓe no ngoniri totton, saɗirmaji ɗi ɓe mari, ko nandi be maajum. Onon marɓe haaje hande yarugo ɗoftugo CGN daga ɗo haa yotta woyla, to goɗɗo wi ɓeddan ƴamugo on, dabare ndeyeere on mari, on ngaɗata haɗɗo, e dabare ndeyeere bo on ngatta hawra on be rewɓe woyla, ɗume on mbiyata en? Komin nonnon Modibbo Iyali, ko min mbiyata kam, to min kawri be rewɓe woyla man, min mbiyan ɓe yo ɓe ɓedda kuuɗe. Naane ma haa a yi ɓe ngoni ton man ɗo, ɓe habdoɓe non. Woodi ɓe ɗo habda nder calaaje, woodi ɓe ɗo habda nonnon nder luuɓe, woodi ɗo habda nder ndemri, dow ko en andi non. To hande to ɓe ngari haa CGN, ɓe ɓeddan mawnugo. Ko mi wiyata min kam, mi ɗo ƴewna ɓe. Dammuɗe ɗon maɓɓiti je rewɓe pat. Docteur men, superviseur men, Mamadou Bayero Fadil, mo Allah ɓangi daraja, o hokkiti rewɓe babal mum, o hokkiti rewɓe daraja mum. Kala debbo pat, kuwoowo be na kuwoowo pat wara ekkita kuuɗe. Dammuɗe CGN ɗum maɓɓiti. Allah ɓeddu narral, Allah juttin superviseur men général, docteur Mamadou Bayero Fadil. Naam, Fita Dabsiya, en wolwi haala Mora, haala Meme, en andi bo hande en bolwi bo haala ɗellitaare seɓatto woyla ko en mbiyata développement. En nani bo projet ko on mbiyata hande heɓɓo ngo on ngaɗata haa wuro ɗo, hawtaade be fedde nde groupe MBF, banno mbireten, MBF, ɗum innde Alhaji Mamadou Bayero Fadil on tami haɗɗon. Yowwa, to, yowwa. En bolwi haala rewɓe wonooɓe saare. To en wi ɓe mburte, holli ba to en wi ɓe ɓe wurta saare, ɓe acca himɓe worɓe maɓɓe na? Ko holli no en ɓe wurtira, mi yiɗi a ɓedda en famtin goɗɗo. Kay, kay, kay. Naam. To en soko ma jur, Modibo, dikka en laɓɓitinra dikka. A andi to en wi debbo wurta kam, na rewɓe wurta non kana, na wurtugo non. Wurtugo ka ya tefa ekkita. Wurtugo ka wara bana to waɗi ha CGN, wara noy réunion man ɗo yaha, noy en ɗo waɗa, noy en ɗo kuuda, ɓaawo bo a wucan saare. Wala non wurtugo kan, nana wurtugo ka ba. Na accugo gorko mum, na accugo saare mum. Yawwa. Yawwa, ndikka en laaɓotira derɗiraaɓe. Tata wona wi'a Modibbo Iyali wari rewɓe ɗo wari wi rewɓe wurta saare mumen. Wato Ɗum wi'i ɗum wallan rewɓe, to mi nani boɗɗum, Alhaji Ammadu, haa ɓe ngoni man ton. En nanno ɓe bo hannde kuuje ɗuɗɗe waɗaama, Hajja Rayhana, hawtaade be hannde ko laarani gantugo liɗɗi. En ngi'i ɓe rewɓe ɓe ɗon ngaɗa ɗum haa saare maɓɓe, ɓe ɗon ngaɗi babe bana gese, ko nanndi en mbiyata siraka haa men. Ndaa liɗɗi ɗo mawna, ndaa siraka bo haako ɗon mawna, goɗɗo teɓan haako waɗa kilanta muuɗum, sooran bo. Mi yiɗi dabare man ɗo, a ɗonno wi'a a yiɗi nde yotto, a yiɗi bo a jannga nde. Yi'ngo ma dow maare e bo dow rewɓe luttuɓe haa Cameroun fuu, sakkonta ma rewɓe seɓatto woyla. To ɗi Modibbo Iyali, rewɓe kam, to min mbi min mbolwanan rewɓe ka en tant, bana min kam mi daada. Bana to en mbi en mbolwanan rewɓe ka, rewɓe man ɗo en foti en vi'a rewɓe duniya fuu haa kala ko laarani rewɓe gal woyla kam pat ma be rewɓe yaasi woyla fuu. To waran kam wara. Ngam haala je Boris kam to ɗo, min man be hoore am mi yerdake, mi wi'no on mi yahan mi jannga, ngam mi nani belɗum. Ndaa liɗɗi, ndaa haakooji, ndaa kawteteeɗum haa a waɗa haa liɗɗi ma wela. Pat nder ɓaawo saare ma. Ta a widdake ni a lori, a huɓɓi yiite ko a anndi pat ɓenndi. Ko hatta goɗɗo yaago. Voilà. Ler je tefugo dala bo na wala. Non, non. Haa debbo kam, ko ndey a tefan dala ngam a ɗo mari ɓikkon, a heɓa a walla gora, a heɓa a walla ɓiɓɓe ma, a heɓa a walla saarooji ma, a heɓa a walla derɗa'en. Hannde kam, to min mbi rewɓe ngurta kam, min mbi'ay rewɓe ngurta teele mum. Haa mi famtina mon onon rewɓe jamaaje woyla. Min mbi rewɓe umma daro tefa. Tefana ɓikkon mum, tefana saarooji mum, tefa wallita worɓe mum go'o kam. Ngam hannde to en mbi en joofani worɓe man tan, en ɗon ngi'a ko saalata. Keɓe man hannde warti na kanka, ko a anndi pat warti na kanka, doole en ndara en mballa worɓe men, en mballa ɓikkoyji men, en mballa iyaaluuji men. Albarki mo mari daraja, ɓinngel woyla, Docteur Muhammadu Bayero Fadil, mo Allah ɓangi daraja, ban min Hajja Urenatu kam mi yetti ma superviseur général. Allah yaare yeeso yeeso. To enen bo haɗɗo Allah juttin en balɗe, en pat men en ɗo kabda. To ko en mbi haala rewɓe kam, min pamtini mon rewɓe, min mbiyay on acca teele mon. Min mbi ummoɗon daren, tefen, mballiten. To haa saare bo en anndi debbo ka daŋrawal saare. Debbo ka ɗum fuufu saare. Haa men kam en anndi kam. To e ɗum daŋrawal saare kam na doole ummen kappiten daren, nda en keɓi balloowo men waddani en ko en anndi pat haa ko en kuwirta kam, ko jo'inta en. Min mbi'ay on ngurta teele mon, nane faame boɗɗum, min mbi'e ummoɗon daron tefon. Ni rewɓe woyla, surtout ko ranan mon onon yimɓe woyla, ngam min derɗiraaɓe mon, minin kam min nani belɗum man on, min mbolwani on ngare. Na min mbi rewɓe ngurta teele mum. Allah wonane Modibbo Iyali. Waɗi min ngetti ma Hajja Hurenatu be ɓeddugo fintingo haa ko laarani yaakeeji jownde rewɓe. Ɓurna fuu en lortan seɗɗa, en wolwa haala ko laarani haqqeeji rewɓe. Hajja Hurena, en ɗon mbi'a banni man en ɗo tawa worɓe woɓɓe bo ɗo sattinani rewɓe muuɗum, tawa yo debbo ɗo mari haaje huwugo man, o ɗo mari haaje filugo, ko o ɗo mari haaje ekkitaago nyoogol ko kuugal gongal feere, tawa gorko maako ɗo o haayini, o wurtata dabsiya. Ɗumeeji ma foti a wolwa haala man? En anndi rewɓe ɗo mari saɗirmaaji banni ɗo. Ɗuuɗɓe nder rewɓe meeɗen, sakkonta ma to en mbi en mbolwan haala woyla Cameroun kam. En fini en tawi yimɓe men ɗo yaha luumo, ɗo waɗa ko ɗume fuu. Amma to debbo te'aama, yaake feere sey gorko maako hoosa laawol gonngol feere. Naam. Ɗumeejum on en watta, en ƴewnitira rewɓe be worɓe fuu? Ko a wi'ata worɓe haala rewɓe accata rewɓe maɓɓe huwa? Gal wakkere ɗo kam, laarini worɓe. Gal to debbo non kam, o mari haaje o wurta, o tefa, amma gorko salini mo kana dabare wala. Gorko bo naane bo na kanko woni baaba saare. Na si ɓe faama ɓe yewta, ɓe waɗa sawari hakkunde maɓɓe. To gorko bo faama noy, debbo bo to walliti mo kana nafan. Nda hande école ma warti na kanka. École saati. To a wi an tan, a wi a wooci charge ɓukkoy ma, a waawata. To debbo ma waawi deydey o waɗata ko o fabrique o huwata seɗɗa nder saare maako. Fuu na fay ba on haɓɓata follere en, on sippata haako en, fuu ha yonde ɗo fuu na wallay jamu. Amma to debbo heɓi ekkiti ko deydey saatini, heɓinan mo non deydey o wallita gorko maako kana wala bana man. Ko mi yiɗi wolwungo worɓe hande kam, Worɓe ɓe faama, debbo to ɗo tefa ka, ta acce mo, ta haɗe mo. Acce mo o tefa. O ɗo tefa bo na je yahugo waɗa aybe, na ko watta kuuje feere a yaasi. Ko o tefata fuu, heɓa wallita on tan. To, banni tan. Wooɗi, a yettaama, Dapsiya, be fasaha maaɗa, be famtingo en deydey hannde rewɓe. Hammadu, Alhaji Hammadu Pette, to wi'aama worɓe, on cappaama. An bo a tawtinaama nder worɓe jogiiɓe rewɓe be ɓiɓɓe rewɓe fuu. Min ɗo reeniri wolde maaɗa haa deydey ko Dapsiya wi. Non, Modibbo Iyali, bana ko Dapsiya wi kam, haala laaɓka. A yi'i haa duniya ɗo ko ɗume a waɗata, to dawridal walaa, huunde man yahataa. Amma to a ɗo dawridi be mi gorko, debbo am wi'i yam wayne am min ɗo mi yiɗi mi fila, malli woodi mi ekkitan nyootugo ko huunde feere mi waɗan, mi yiɗi irin fitina on feere jotta mi ɓillata ma dala 10, dala 5, mi yiɗi Maggi, mi yiɗi ɗo, to mi ɗo be sana'ayel am ɗo min bo mi heɓan mi usta goɗɗum feere kam. To ni gorko man bo o paamoowo kam, to o anndi debbo man bo giɗɗo hoore mum kam, na ɗum walaa saɗirma haa ton. Jotta kam, ɗume on manga man ka ko hulete kam, debbo man daro dow keerol, ta ƴaɓɓo keerol. Ƴaɓɓaago keerol ɗo on yimɓe goɗɗo hulata. Amma to taw anndi debbo man ƴaɓɓataako keerol, na walaa problème haa ton, taw accan mo o ɗaɓɓita. Par exemple, jotta, debbo wi taw min mi ekkitake, mi yiɗi mi ekkito nyoogol, coodna yam keke, mi nyootan haa saare. Ɗum woodi aybe na? Debbo wi, a'a, min kam mi filan turmiji, mi heɓan turmiji, nda babal kaja, mi heɓan, mi waddi bo min kam mi ɗo haa saare, mi ɗo yeyna be warooɓe yillooɓe yam, be noy, be malla bo fattude am, min ɗo mari association rewɓe, min ɗon taw haɗa mon haala ɗume? To irin kuuje ko nandi banni ɗo. Nden bo sey dawridal bo wona. To ɓe dawridi banni ɗo, gorko man ɗo yi'a yimɓe, woodi yimɓe feere je faamata, wi'a ko ɗum nafata. Ɗum nafan. Ngam to a ɗo mari rewɓe baakin ɗiɗo ko tato, on ɗo mari ɓikkon, ko moye danyi ɓikkon baakin 10, pamarum man ni. An feere ma ɗo, a ɗo jogi ɓikkoy ɗo, ɓe njanga, ɓe nyaama, ɓe njara, be daadaaji maɓɓe, ɓe njaha lekkol, ɓe njanga arabiya, ɓe njanga français, ɓe njanga ɗume fuu, haa ɓe njotta niveau bana on mari ɗo, huunde man ɗum caɗɗum, ngam ɗum huunde haa tum. E noy haa caka ɗon, debbo fuu woodi ko wallitirta seɗɗa. A tawa an go huunde man hoyti seɗɗa, ɗum hokkata ma réflexion masin. Amma to walaa mo wallitirta sam, junngo wooto non, na yi ɗum ɗo saɗi. Min kam ni kanjum waɗi haa CGN ɗo, nde min keɓi Allah hokki amin docteur jo Alhaji Mamadou Bayero Barkantejo, o ɗon jogi lakkileeji maɓɓitana amin haa saɗi fuu. Maɓɓita naste, ɗaɓɓite dabare mon. Dabareeji ɗon waagi, o ɗo holla yimɓe. Alhamdulillah, yimɓe jur botorake ɗum. Kanjum mi wi'ata min kam diga rewɓe man, worɓe fuu, ɓe kaɓdani, ɓe ngara en kuuda. En mballotira. Naam. Naam, min ngetti Alhaji Hammadu Pette, bolle maaɗa pamniiɗe. En ɗo wi'a, en nani haala keeri, onon rewɓe. Yaake feere to ɗum wi to bisimilla, yahu ekkutu hajja am, billahi en mballotira. Rewɓe woɓɓe feere bo ɗo sallita, ɗo daɗa keeri. Tawan keeri. Naam, kadi noy on watta haa rewɓe bo man bo hirito ɓe acca daɗugo keeri man, heɓa hokka worɓe bo sembe hokkugo ɓe yaago huwa? Hajja Wureno. To, woodi Modibbo Iyali, haala rewɓe man ɗo, sey ɓe mbatana ɗum hakkilo, ngam kala ko Islam waɗi, en ngadda haala Islam. Ngam a yi teegal ɗo, ɗum Allah on waɗi teegal. To Islam bo, ɗum Jawmiraawo waɗi diina men. O neli annabiijo bo haa nder teegal, kala ko gorko wi debbo waɗa, debbo waɗay ye waɗi feere kam, na en ɗo anndi debbo man kam walaa o dari haa nder diina men kam. O luuti keerol wiyata. O luuti keerol. To rewɓe man ɗo, ko mi yiɗi famtingo ɓe, min mi debbo, haala saalugo keerol ɗo, kanjum waɗi waddanta en fitina, en tampata, en jooɗata, worɓe men haɗata yahugo huwa, haɗa en yahugo waɗa ni. Ngam min irin ko nandi be banni ɗo jur ɗon mi laari. gorko on haa mi waddana on seeɗa man. Ɗo kam ko mi laari de, ɗum pecciɗiraawo am. To gorko maako hoosi ceede hokki mo, holli mo laawol yahugo Cotonou, haa nde o mawni, gorko ɗo jogi suteni mo, yaari mo Dubai, holli mo hannde nde o laatake o goɗɗo, o keerol go o ɗo ƴaɓɓa. O ɗo ƴaɓɓa keerol, o ɗo laara gorko man go o walaa huunde, kanko nde o mari huunde, to irin tama fitinaaji banni ɗo worɓe man sam accata ko waɗango en ko yaarata en yeeso. To irin rewɓe man ɗo, ko mi yiɗi yeccugo on, useni derɗiraaɓe, daadaaji, rewɓeeji, ta saale keere. Keerol je gorko ma hokki ma hannde, mi ƴami warugo haa saare Modibbo Iyali Inderi. Mi saalataako saare Modibbo Iyali Inderi. To mi wurtake, mi wa'i moto, mi huuci saare am. Hannde mi waran haa Jawre Natu. Hannde ɓe ɗo ɓaŋa ɓiyiiko. A yotti, a wari haa deydey man, a hoosi laawol ma, a hooti saare ma. No watta kadi gorko man accata ma a yaha tefa dala? Ngam tefugo dala ɗo na gorko a tefanta. Min ɗo tefa min mballa ɓiɓɓe amin. Ngam hannde to ɓe farti ɓinngel l'école, a reeni haa gorko ma warta, na a yi foti o ɗo composa o perdi. E noy hannde ta ɗo huwa ɓe farti mo a wari a itti a waɗi, ko daga ɓaawo gorko wari itti lornani ma, na a yi ɗum wilake tash dow yahugo suddita asirri ƴama, wayne hokkam haa goram wartani, na a yi asirri sudditake. To irin dama banni ɗo rewɓe de'ita acca fitina, daaya saalugo keeri ko worɓe wiiɓe. Ɗo kam mi wonday be maɓɓe. Assalamu alaikum. Naam, a yettaama Hajja Hurayna be ɓeddugo fintingo. A wolwi haala diina, Dabsiya, en anndi diina ɗo yaada be deydey hannde ko en wiyata doosɗe lesdi Cameroun. Ko woni doosɗe? En mbiya constitution. Doosɗe lesdi Cameroun nde waɗaama, ɓe ngokki rewɓe hakke muuɗum, bana no ɗum waɗi haa diinaaji fuu. Rewɓe ɗo mari hakke muuɗum. Ɓe ngokki ɓe feesaare haa janngirde, debbo be gorko fuu, ɓe fotini ɗum nonnon. Amma haa jotta en ɗon ngi'a, woɗɓe feere ɗo wi'a rewɓe meeɗen, ban Hajja wi jotta, gorko ɗofta debbo, debbo man to daɗi mo, loro kam yaha nasta laabi goɗɗi feere. Ɗo man waɗi ɓurna fuu rewɓe ɓurɓe margo janngaaɗi, ɗo ƴona ɓe long crayon, ɓe ngaɗani ɓe innde fuu. Noy on yimɓe heɓata dawrida, bo holla ɓe yeru deydey ko wattani, ko da a janngi no a daɗiri janngirde, no a daɗiri gorko ma fuu a hawra be maako narra, Dabsiya? To, sukko ma jur, mi yetti ma Modibbo. Debbo ka naane ma debbo fotata be gorko. Gorko kam toujours dow, debbo kam wonata ba gorko non. En rewɓe kam ko woni hakkilo men bo haala feere. Ko mi yiɗi famtungo mon hannde ɗo, debbo no waɗi fuu, no o janngi école, no o mari ceede fotata gorko. Ɗo ka banni. To gorko walli ma, gorko hollini ma laawol, hannde a heɓi a warti a goɗɗo, o yiɗi o wangina ma caka rewɓe bana ma. O yiɗi o wangina ma, o yiɗi o hollina ma, an man fu a yotti haa on wona jonde jam. Amma an a wi an bo a daɗi, a heɓi laawol feere kam, ka wurten haala je ɗo kam. Wurten ɗum ton. Ngam debbo kam, ko dey fu, kanko woni daada saare, kanko hollinta gorko laawol, noy a watta, noy a watta, noy o warta ba kanko woni conseiller maako. Yawwa. Amma ni to an hannde a heɓi gorko ma walliti ma, a wanga yaasi haa caka yimɓe, an bo a wi an ka a teeti, a wi a ɓuri mo kam, nafata. Ko mi yiɗi famtungo rewɓe kam, ɓe acca ɓe lornina hoore maɓɓe haa les, ɓe dawrindira be worɓeeji maɓɓe, banni duniya man yahata yeeso. Naam. Naam, a yettaama. En lortan kalimaaji ɗiɗi, Alhaji Ahmadu Pette, en nan ɓe deydey ko ɓe ɗiɗo fuu ɓe mbi, hannde, ko laarani diina, be hannde ko laarani soggorde rewɓe. En anndi, haa Cameroun ɗo ɗum ɗo waɗi doosɗe, ɗum wi'ata goɗɗo salita hannde keeri dawla lesdi Cameroun. Lesdi Cameroun bo ɗaɓɓiti gendal, ɗaɓɓiti narral, ɗaɓɓiti bo jonde jam. Enen bo hannde en ɗon kawri haa ɗo, kanjum man ngiɗɗen mbolwen, ɗumejum, ko ɓee ɗo ɗiɗo mbi ɓesdata dow ton, an Alhaji Ahmadu Pette. Merci, Modibbo Iyali. Ko mi yiɗi ɓesdugo kam, rewɓe ɗo ɓe mbolwi, ko ɓe mbolwi ɗo, haala tilim ka ɓe mbolwi. Ɓe mbolwi fuu, amma haa famtugo on, to goɗɗo famti, goɗɗo feere faamata law, sey to heɓi explication, goɗɗo feere bo to nani ni faami. Haa ko ɓe mbolwi ɗo kam, ɓe mbolwi haala laaɓka, ɓe mbi debbo ɗum fotata be gorko. C'est vrai. Haa ɓangal, haa ɗume fuu, ngam haa waɗi daarel man haa woni feere feere ɗo. Go'o kam, en meeɗay yi'go debbo ummake yehi ƴami gorko haa ɓaŋa. Gorko ummoto yaha tawa famille debbo wi'a yiɗi debbo haa ɓaŋa. Gorko nyiɓata saare mum, yaha ɓaŋa debbo man nastina haa saare mum. Gorko sefnanta mo o nyaama, o yara, o haddo, o nyawa, o nyawnde, ɗume pat gorko waɗata. Sariya ɗon yowi ɗum dow gorko. Haɗaaka to debbo man o woodi ko o mari, o wallitan gorko, ɗo kam o walliti on. Nde gendal ɗon wooɗi, o wallitan. To ɓe ndaydi, doole maako o wallitan ngam ɓikkon maako. To, ɗo kam nayi haala laaɓka. Ɓe ngaddi haala salaago keerol. Haala salaago keerol ɗo haa ton problème woni. Walaa mo yiɗaa debbo mum mara huunde. Ngam to a danydi be debbo kam, debbo man ɗo ba a yiɗiri ɓinngel ma ɗo a yiɗiri mo kanko bo, ngam a yiɗaa o wona ɓaawo, ngam to o woodi ko o jogi ɗo, kuuje jur o nafata be man haa ɓikkon haa saare. Bana o wi naane ɗo, jotta ɓe meedi ɓinngel haa lekkol ni, haala feere booro joyi ɓe meedan ɓinngel haa lekkol. Compo bo ɗo waɗa janngo ko faɓɓi janngo. To woodi booro joyi man, hokka ɓinngel man loro dilla ya yoɓa mo continue. O reenataa ma sey to a warti haa jemma. Janngo ɓinngel foti yaha tawa ɓikkoy luttuɓe compoji ɗo puɗɗi compo. Et c'est vrai, ɗo ɗum huunde on je waɗata. Nde weeti fuu, min ɗon ngi'a ɗum. Enen saaro'en kam en ɗon ngi'a ɗum. Amma to debbo man woodi ko o ɗo haɓda, ko boutique a waɗani mo haa saare, ko o ekkiti ko sana'a maako ngonga, o yahan o huwa o warta. Sariya haɗay debbo huwa. Debbo huwa deydey kuugal mum ko laarani ɗum, ngal o respectata teegal maako be keerol teegal man. Sariya waɗi debbo huwa, heɓa kuugal mum huwa. To o ɗo huwa man ɗo bo, no waɗi pat doole o walliti, to woodi ko wallitirte. To jotta kam, rewɓe man ɗo bo, a yi problème man haala ƴaɓɓaago keeri ba en mbi ɗo. Haa ton on problème woni. Yaake feere rewɓe man feere bo, ɓe ɗo sallitina. Ɗo man bo kanjum bo ɗum ɗo hulna worɓe yaake feere. Donc, ni on waɗi, ɗo on waɗi muskila man kam. Na a laari en rewɓe kam banni man ni. Kanjum ɓe wiyata, en mbiya rewɓe ɗum daadiraaɓe, ɗum derɗiraaɓe, ɗum addiraaɓe, ɗum minyiraaɓe. Nden ndenta hannde ɓe ɗo mari teddungal. En nanɓe deydey ko Alhaji Amadou Pette wi, gorko yahata ƴama debbo. Ko waɗi? Ngam debbo teddinaama on. Debbo teddinaama, ngam debbo lattata korɗo. To, en mbi bo, gorko yahan ƴama debbo bo, ƴamirta junngo debbo meere. Ɗo man bo diinaaji pat ɗo potti haa ton. Hatta na diina fuu. Pat. Si a heɓa ko a waddi kam. Woodi ko waddi ka doole. To. To dalila man on mi wi rewɓe sey respecta worɓe. Worɓe ba. Naam. Ngam ba minin rewɓe tefooɓe kam, min ɗo barkinina worɓe amin. Min anndi bo daraja, min anndi ko ɓe ɗo kaɓda. E kanjum waɗi min mbi ko kala debbo fuu umma ɗo haa heɓa heɓta daraja gorko mum. Na huunde feere de, modibbo. Naam. Ngam en ɗon ngi'a ɓurna fuu hannde, Dapsiya, rewɓe wonɓe yaasi lesdi, ɓe ƴona haala potal. Ɓe mbiya sey yimɓe fota. Égalité. Yawwa. Ɓe wiyata égalité. To, oho. Ɗo man ɗo, égalité ka waɗata. Haa men ɗo ɗum ɗo saɗi. Saɗi, haa men ka waɗata kay. To, haa Afrik ɗo ka waɗata, woɓɓe feere ɗo hoosa gikkuuji man, ɓe waɗa haa hoore maɓɓe, ɗum yaha ɗum waddana ɓe jibru haa saare maɓɓe. Haa ɗo man fuu jannguɓe ɗo waɗa. Ɗo waɗa ɗuɗɗum. Amma non kam yahay. Kanjum mi ɗo wi'a on min, to mi ɗo hoosa mi, to goɗɗo wi long crayon waɗi ni, mi wi'a mo laaru ministre Madame Yaw Aissatou. En pat en anndi mo. Deydey no o laami ɗo, haa o yahata pat, o ɗon moji mojaare maako, o ɗo waɗa ko woni yeeso maako, haɗay mo soggugo ministreyaagal maako, haɗay mo bo waɗugo kilanta maako haa saare maako be gorko maako Yaw ɗo, yimɓe ɗo anndi Docteur Yaw. Mi ɗo lorta dow Madame Khadija Yusuf. En anndi kanko bo o jogi, o tambi janngirde, deydey tana. Jotta dalila maako ni, yimɓe acci hikka a sooda livre, mawri to waran fahin sey a sooda livre wonde feere. Ɗo man ɗo o wari o ittani en ɗum ngam ɗum saɗirmaaji masin ta haa saaro en. O tambi, nden haa o yehi bo pat o ɗo jogiti. To nden ka to ɓe wi'anno nden ka to debbo jangi daɗan gorko mum kam, na yimɓe poti laara no het maako. To en yiɗi en lorta, en lorta, en lorta, iri darooɓe man ɗon ɗuɗɗum. Nde a to fu mi wolwino haala commissaire Ajja Aissatou Gonire, Madame Alim Daouda. Ay, commissaire divisionnaire, kanko on fenam commissaire divisionnaire haa rewɓe seɓatto woyla Cameroun. Donc, na en ɗo mari yeru, ko wiyete exemple. Nayi ɗo. Dabsiya, en mbi ɗo fuu to en haa deydey CGN ɗo, ɗumeji mon on hoosi anniyaaji haa ko laarani hoosutugo hakkilo, footugo hakkilo rewɓe dow banni man? Huuwugo, janngugo, en anndi en ɗon irna dow janngugo. Ɗaɓɓutugo sana'a tilimka, en anndi en ɗon irna ɓe dow ɗaɓɓutugo sana'a tilimka. To goɗɗo wari haa CGN, no o yiitirta hoore maako? Bisimilla mon, on ɗiɗo fof. CGN kam, no o nastata CGN non, ko waɗata ka ɗuuɗi, ɗuuɗɗe jur. Bana to debbo wari haa ton man, kuugal ko larni ndemri ɗon. To kuugal ko larni mawnugo liɗɗi, ba pisciculture ɓe wiyata go. Nda hannde CGN kam, kuugal ka ɗon jur ba ko larni ndemri kam. Nda hannde ma mi yetti Muhammadu Bayero Fadil, o waddi Alios Cameroun, Alios Finance. Alios Finance, o waddi bey. En heɓi en laari noy ko laari ndemri ɗo, mo mari haaje ko ba wiyata tracteur, haa wallita gal ndemri. To a wooca crédit ɗo, a foti a wara, e bo ko laarini ba camion, a foti a heɓa camion de transport. Ko laarini ba mota an ka ko laari transport pat. To a andi filooɓe man bo ɗuuɗi bo haa gal men, gal wayla ka rewɓe man je filooɓe man hajjaji en man ɓe ɗuuɗɓe. Yawwa. Ɓe foti ɓe créa chicji maɓɓe gal ton man. Yawwa. A andi wallitan jamu. Naam, wato ko en njii kam, nden kam kala mo wari haa CGN fu ɗo mari babal mum. O yiitan hoore maako. Naam, Hajja Mariam. Naam, bisimilla ma yewtu. Kala mo wari haa CGN kam pat kuuɗe ka ɗo waagi feere feere. Kala mo wari pat hannde kam te'aaɗo, mo te'aaka, woyla maayo, yimɓe ɗo man, kala mo wari gal CGN kam pat minin kam, min mbi'ay sey o be o, kala rewɓe pat. To a huwanno bana amin ma, a ɓeddake. Nda par exemple bana ɓe ngaddan yimɓe waɗata sabulu, nyebbamji ɗo, bana filooɓe nyebbam, ɓe naftirto. To bana minin man fu min naftirto. Puisque ko debbo ka waɗata ka pat na ɗo waɗa ngam ɓikkon mum. To sabulu bo a yi a daada ɓikkoy kam, ko a huwi, a soori sabuluje man non a ɗo jo'ini bo na nafete. Nafata mana? Nafan. Na nafan en kuutinirgo? To, haa CGN kam kala mo wari pat o heɓan kuugal maako, marɗo kuugal ma ɓeddoto. Mo walaa kuugal bo heɓan ko huwa. Naam, Dabsiya, fodde ko en kaɗan dottijo ɗo wolde seɗɗa, mi yewtira be mooɗon. Mi yi'i on ɗo hawra, dawrida hakkunde mon rewɓe haa CGN. Ɓurna fu en ɗo wi'a rewɓe ɗo mari haaje himɓe komojo fu yiita hoore mum ɗo. Bana min mi janngay, mi wari mi ɗo nder mon onon jannguɓe. To, noy ɗon woni ƴamol am. Noy on ɗo mari dawridal je on dawrata, on hollam laawol, min bo ndaa ngol mi tokkata na? Ɗon min no ƴamgo. Kay, haa ton kam wurtungo a hiita, haa ton kam walaa haa CGN non ɗo. A janngi be a janngay fu, laawol ka gootel. Ngam en wari en hawta ɓe wiyata vivre ensemble ɗo, en hawtindira no en narnata. To, ko a janngay man bo en faaman noy en hollinte laawol, haa an bo a heɓa a hiitina hoore ma. Yo, kanjum woni. Naam, woodi. To, Modibbo Iyali, haa CGN ɗo, a janngi, a janngay pat, to a wari a hawti be amin, to a janngi ma a ɓeddoto, to a ɗo mari hakkilo ɓeddaago. A yi ko ɗume ko a hakkilini a heɓata. Malla na non? To a janngi ma a ɓeddoto. To a janngay ma a wonan ɗakki amin, min kollititte deydey ko min janngi be mawɓe amin bo ɗon, min ɗon mari bo parenji amin, nda ba onon, ko nandi be Alhaji Ammadu, woɓɓe bo ɗon ɗuuɗɓe dama ko ɗuuɗi. To hande a ɗo mari hakkilo kam, Allah hokki min ɓe hakkilanta en. To, bana on vi min daadaaji, min rewɓe, min ɓikkoyji mon, min ɗume. To dalila man on kokki amin daraja, on maɓɓitini amin laawol amin, on kokki amin jonde amin. To hande kam, min mbi mon ngurte ɗo, na min mbi ɓe jangi, mo jangi mo jangay fu. Pat babal mum ɗon haɗɗo o heɓan no o wurtirta deydey ko o heɓa, kanko bo o sudda hoore maako asiri. Naam. Naam, Alhaji Ammadu Pette, ni hunduko ma ɗo maƴa. Rewɓe ɗon, gewte maɓɓe mbeli, Modibbo. Naam. Ɓe ɗon mbolwa haalaaji belɗi belɗi. Naam. Annda kadi haala kuuɗe maɓɓe bo to banni. Banni kuuɗe amin ko wayi Allah wonani. Naam. Ayi, ha CGN ɗo, nde Allah waɗi nga ɗo yaha yeeso yeeso, Allah hokki nga ardiiɗo. Allah ɗo hokka yimɓe kuuje fuu. Allah ɗo hokka yimɓe rewɓe, Allah ɗo hokka yimɓe ɓikkon, Allah ɗo hokka yimɓe pat deydey yimɓe fintuɓe, deydey faamooɓe, paamtinooɓe ko goɗɗo mari haaje faamgo fuu. Jotta hande ɗo rewɓe ɗon, ɓe ngari ɓe paamtini rewɓe kuuje jur. Non, non. To banni man, bana enen worɓe man bo, na woodi ko en ɗo paamtina rewɓe man, be ɓikkon man, be derke'en fuu, ɓe ɗo paama. To banni CGN ɗo kam ma je enen kam en ngari en ɗon mbolwa ɗo tan. Jeyi ɗo suuɗi kam talim. Garoowo marɗo diplôme huwan. To Allah waɗi babal wangi ɓe ɗon ngata ɗum. Garoowo janga, CGN ɗo jangina. Hande ɓuri ɓikkoy 100 ɓe ɗon jaɓa, ɓe njoɓana ɗum lekkol. Ɓe janga. Ɓe waddani en yimɓe nda dabareeji no en keɓrata ceede. Diga mawningo liɗɗi ɗo. Ɓe ngari ɓe kolli en kuuje man, ɓe ngaddani ɗum haa saare. Naam. Ɓe ngari ɓe kolli en nda to a demoowo bo nda no a heɓrata dalila no a huura ndemri ma man. Naam, be alis. To a piloowo, a woodi haaje moota ko rondane ko pilata. Ɓe kolli en nda dalila. Ɓe ngaddi directeur en e banque, ɓe ngari ɓe kolli amin haa ɗo, min diskiti be maɓɓe. Ɓe ɗon kamɓe bo prêt ɓe wallitan, a wara be CGN be projet ma lamga. CGN kan wala ko hokka en. Jotta ka enen on yottaago meeriɗingo men be soynde meeriɗingo men on CGN kam. To a meerejo, an andi. To a meeriɗay bo, a wara a heɓan ko Allah yiɗi ma. Naam. Ha CGN kam, il suffit a wara tan. A wara bo be dabare. Min rewɓe min kuwan, ɓiɓɓeeji amin bo kuwan. Voilà. Naam. Naam. Mi nani nane deydey ko Hajja Fita Dabsiya wi. Mi ƴoni ma Hajja hande na a wari bana. Yawwa. Allah wadde Islam. Ɗo a wi haala gendal. Gendal, en andi vivre ensemble wiyete gendal dow jam. Cameroun bo hande mo ɓangare woodani jogiiɗo lesdi Cameroun man. Ɗum ɗo man woni konngol maako. Nonnon bo hande ɗowtango dosɗe leddi, en mbiyata sharia. To, nden en ngari en fototiri be Docteur Bayero Fadil, o ɗo hawri na jam'iya tan, ko mbiyeten parti ɗo, min mbiya lundiyanke, na himɓe diina tan, na lenyi tan. Ɗume on a wiyata en dow hikima je Alhaji Mamadou Bayero waɗi haa himɓe ɗo pat hawri hoore ɗo, Dabsiya? Mi yetti ma, Modibo. Muhammadu Bayero Fadil kam, Allah yettinu mo, Allah barkina mo. Ko waɗi ka jur, hawtugo yimɓe setta, yimɓe wayla kam saɗi. Lenyol feere feere, asli feere feere, diina feere feere. Yawwa. A laari laawol man non on hawta hande, hande da Masa en ɗon, Tupuri en ɗon, Kanuri en ɗon, Fulɓe en ɗon, asli ka jur. A lima haa dara. A lima haa dara. Pat ɗo hawti ha CGN ha ɗo. A laari o habdi ka o gorko be reeta o habdi. Wallahi. Naam, min ngetti gorko be reeta. Ngam man en mbi en ɗon wondi be himɓe ɗuɗɓe, ɓe en tawi haa ɗo bo en accay ɗum. Ngam man en ngaɗi soobiraaku, neeɓay ɗo fu ɗum waɗi hande pijirle tamre kosɗe, hakkunde soobiraaku man, Bayero Fadil tawtinaama kanko, wato ɓe mbiyata wato tambi, on mbiyata parraini. Kanko tambi wato pijirle man hakkunde lesdi Niger be lesdi Cameroon, e Sarki Samari Idris en. Onon on andi yaakeji on Alhaji Ahmadu Pette. Ɗume mbiyata en dow ton hannde haa ko laarani gendal be tawaaɓe ɓe CGN ƴowniti? Ko mbiyanmi kam, ayi, Alhaji Mamadou Bayero Fadil o ɗon respecti ko ardiiɗo lesdi ɗo wi. Ardiiɗo lesdi ɗo to maɓɓitan hunduko maako o wolwa ɗo artira vivre ensemble. Donc Mamadou Bayero Fadil bo ɗo tokki dow man. Hannde ɓikkon Ñumbel, ɓikkoy Niger be ɓikkoy Ñumbel, kamɓe kawti piji ballon. Haa fijugo ballon man ɗo, ɗum ɓikkoy Ñumbel ɗo, nde ɓe ngari ɓe narri be maako haa ɗo, kanko bo ɗum seyni mo. O waɗani ɓe dalila no ɓe pija tamre ballon ɗo, heɓa ɗum ɓedda giɗgiɗtindiral hakkunde derke'en man. Be men enen wonduɓe be derke'en man fu, ngam heɓa en ngonda be maɓɓe gendal boongal banno ko yelete haa gende fu. Dalla man waɗi nde ɓe ngaɗi équipe nga ma Niger. Niger kana en andi ɗum lesdi Niger haa gal gaɗa to. To ɓe bo ɓe ngaɗi Cameroun. Ɓe ngaɗi fijirde man, ɓe tappi ballon man, ɓe timmini yimɓe. Ɓaawo ɗon ɓe ngaɗi kuuje nyaamduuji, ɗume ɗume, wala ko waɗaaka. Kanjum on woni en ngenda en fuu, wala o be o, en mbaalodo, en pinda, en ndawrida. Kanjum on Alhaji Mamadou Bayero Fadil kam yelli nde o heɓi ɗum bo, o ɗon ɗaɓɓita ɗum ko gal toye bo o wara o ɓeddana on. Ko on marino go o lora o ɓedda goɗɗum feere bo. Ko on marino go o lora, kanko ma o daraaki. Enen bo ta en ndare useni, en kaɓda en mballita mo. En ngi ɓe haa ballon maajum, maire ɗiɗo yalɗiri hatton. Maire Idriss Zakari mo Nouvelle, fattude ɗiɗaɓre. Nonnon en ngi ɓe maire Yerima Ousmanou mo Douala njoyaɓa, kayman fu yalɗiri haa ɗoɗɗon, be Sarki Samari. Nonnon en ngi ɓe Alhaji Adamu Sarki Fada, ɓe fu maɓɓe ɓe yalɗiri. En wi tamre kosɗan bo nde salake haa babal janngirde Saint Michel haɗɗo. Ɗo man bo dayaki be fattude nde ɗo maajum. Ɗum waɗi himɓe ɗuɗɓe ko yahata himɓe 1000 wi'ete yalɗiri haa tamre kosɗe maajum. Ɗume on mbiyata en, Dafsiya? En ɗo yela rewɓe fuu tammi waɗugo banni fija ballon? Oh, ballon kam, rewɓe fuu fijan. Rewɓe fuu fijan. Naam, min no wi'go, deydey hannde hawrugo himɓe ɓe ɗo. Nden tawa yo Bayero, Alhaji Bayero Fadil, ɗum waɗi haa o wi o pareni, en anndi parenugo ɗo ko woni non. En nani bo ko Alhaji Amadou wi. Ɗume mbiyoton en dow maajum? Furayna, bisimilla. To, haa Alhaji Amadou Pette wi, o wi o ɗo tambi ɓe. Donc, to o ɗo tambi ɓe kana bana kanko waɗini ɓe laawol man, o ɗo pijirle man. Pijirle man ɓe ɗo pija. To ba min ka ɗum seyni yam masitinta, ngam kala ko o waɗata deydey ko ɓikkonji amin haa mbelna pat, min kam ɗum ɗo seynan min. Mi yetti Allah, mi yetti mo, ko mi toranta mo juutal balɗe. Ngam ko deydey ko o ɗo waɗa ka pat, wala ko o ɗo waɗani je en mbiyata yo hannde en itti lahan. Sey ko en mbelnirta be man. Sey ko o welnanta en, o welnana ɓiɓɓe men. Donc pat haa heɓa ɗum waɗa narral ɓe kawta, ɓe ngingintirira. Kanjum on ɓe mbiyata yo en jogodo, en ngonda, en pat en wootuɓe. Kanjum man o huwata. To kanjum man minin bo tum min ɗo ƴewna rewɓe ngara. Ngona min pat min wootuɓe, min mbiyay sey o diinaaji ni pat diina, pat Allah on tagi min. To minin ka pat min wootuɓe be ko moye. Naam, en mbi en puɗɗiri daga kuuɗe, en njotti haa pijirle. Fijirde tamre kosɗe woni football, banno ɓe mbirata. Kanjum waɗi, Fita Dapsiya, mi lori, mi lorti dow ton seɗɗa. Mi wi'a tema haa ko tammi warugo onon rewɓe bo on tammi dawrudugo hakkunde mon, on waɗa rewɓe CGN ko be rewɓe lesdi feere? Rewɓe lesdi feere fu. En fijindiran bo. Naam. On tappan tamre kosɗe sosai. Kay, minin kam min ngaɗan sport ni ko haani kam rewɓe woyla be Rewɓe woyla man ko laarani nder keerol haa Duwala ɗo, be rewɓe gal Niwbel man. To an ka to min keɓan kam min nganyay minin fu min ngaɗa sport man, en waɗa, en fu en kawta en. Yawwa, ɗum nder enɗamji. Ɗum kabaruwol ceyningol. En ɗon mari coach Ali. O ɗon haa huunde ɗo Esplanade, huunde ɗo ASECNA ɗo. Rewɓe ɗon njaha totton bana asawe be alat. Ɓe waɗa ko en mbiyata fintinol jokke. Debbo yaha be abaya muuɗum banno haani. Ɗo mari bo ɓe ngokki ɓe babal, ɓe dungani ɓe. Nde ɗo ɓe ɗo mari bo ƙa'idaaji maɓɓe seɗɗa deydey ko goɗɗo watta. Yaha kadi waɗa coftal ɓalli, en mbiyata sport be Fulfulde, coftal ɓalli maando ɗon. Kadi ngam man onon rewɓe CGN pat, on ƴewnitaama haa ko laarani coftal ɓalli wiyete sport. Naam, Alhaji Ahmad Pette, fodde ko nden en mbiya yo en ɗo luttiri wakkatiiji seɗɗa. En kokkay wolde, mbolwa, ɓaawo ɗon en njaha haa rewɓe ɗo, en nanira ɓe deydey hannde ko ɓe marata haaje, e fodde ko en jaɓɓito himɓe haa suudu ndu ɗo. Modibbo Eli, mi yetti ma be lortanaago am haa wolde. Wolde am kam, min kam, ɓurna fu to a waɗi lissafi ko mi ɓurata wolwugo, ko mi ɓurata margo haaje haa CGN ɗo, mi yiɗi kala ɓii Nord haa woni fuu, o debbo, o gorko, o ɓiɗɗo, o janngoowo, o jannginoowo, o wara haa CGN. En kawta, en ndawrida. Ngam to yimɓe kawti ndawridi ɗo, njottoto haa mari haaje fuu. Ko moye yottoto, Allah yottinan ɗum haa mari haaje. Amma goɗɗo to feere mum, walaa ko o waawata waɗugo feere maako. Donc mi ɗon yela yimɓe wakkere woylaare Cameroun ɗo, bana Allah hokki en Mamadou Bayero Fadil wari maɓɓitani en laawol, en ngara en kawta, en njajjina laawol man. Ngol yaara en haa en mari haaje, ngol yottina en haa en mari haaje fuu. Ɗo ko mi yiɗi wi'ugo haa dow. Naam. A yettaama. Fodde ko en Hajja Hurayna, be en wi'a Fita Dabsiya, en ngi'i ɓe dow sarwotiral Mamadou Bayero Fadil daga hitaande saaliinde. Hannde waɗi himɓe ɗuuɗɓe winnditaama, himɓe feere ɗo wi'a hannde fedde CGN ɗum fedde politique banno en mbiyata. Min ɗo wi'a na ɗum fedde laandankeere, na ɗum fedde politique. Ngam man, ɗum ɗo hawri, bana Alhaji Ahmadu Pette, en ɗo anndi kanko, jam'iya nga o woni feere, ko nanndi be man. Ngam man, en ngi'i ɓe Hajja Halimatu tawtinaama nder rewɓe teddinaaɓe haa CGN be hokkeego hannde ko wiyete conseiller régional. Fodde ko en sotta haa plateau ɗo, ngiɗmi onon ɗiɗo, ɗume on mbiyata en dow sarwotiral ngal dabare Alhaji Mamadou Bayero waddi be nastingo himɓe haa nokkuure nde numi fu en tawa goɗɗo men ɗon ton, rewɓe be worɓe fuu? Ko min kam mi wiyata kam, Modibbo Yali, mi torani mo juutal balɗe. Ngam enen ɗo en hoyay hawtugo men. To haa o hawti men haa gal toy fuu o yaran men, en ɗo jaɓi ɗo, to Allah ɓeddu narral man. Allah cenɗo yaaru men yeeso yeeso. Kanko bo Allah juttin mo balɗe. Ngam mi ɗo anndi ko o haɓdi, c'est pas facile. Walla na non? To, amma nde o haɓdi ɗo, ko mi toranta mo juutugo balɗe, ngam o ɗon maɓɓitana en, o ɗon waɗana en dabareeji. O wi'i amin bo yo kala mo wari haa CGN ɗo, na haa wara heɓa sarru, haa wara heɓa hayru. Haa CGN bo, walaa mo yawoto moy, walaa mo wolwanta moy wela. Mo ka tum o ɗo wi'a wiita men, o ɗo waso men, o ɗo wi'a en, kala mawɗo, kala ɓinngel fuu, mawɗo ma yaha dow ɓinngel be hakkilo, ɓinngel bo annda mawɗo ɗo ɗon be manngu mum. Donc kala ko ɗume pat, ta yimɓe numa yo CGN ɗum babal ngal ɓilla, ko babal ngal hunde, babal hayru. Hayru man ɗo to goɗɗo wari nani ɗo, sey a nana ba wakkati mi ɗo wolwa a nana ba uurenga man ɗum urdi feere ɗo. Naam. Woodi. Min ngetti superviseur général Mamadou. Naam. Woodi, Fita Dabsiya, en ngi'i ɓe ɗo, to en mbi en hawri ko en mbolwi haɗɗo ɗo pat, en yi'a ɗum pat maajum ɗum ɗo fuɗɗugo je waɗata yeeso tammi ɓurugo. E hannde bo, an fenan maaɗa wonugo be amin haa tarde nde laarani Fulfulde. En ɗon anndi bo deydey hannde rewɓe ko ɗon yi'a en. To ɓe wi ma CGN hokki ma wolde a wolwana rewɓe, a jaɓɓito ɓe, a wi'a ɓe bo deydey hannde himma ko a heɓi haa CGN, ɗume a wi'ata Fita Dabsiya? Yawwa, mi yetti ma Modibbo. Min kam ko mi wi'ata rewɓe kam hannde non, ko CGN kam waɗi ka jur. Min ma mi wari tan, mi wari dow jahangal, amma da mi ɗaggake. Hakke ɓe waddi yam haa CGN, mi nani belɗum CGN. To, CGN kam a warata CGN a heɓa ceede. Ceede non kam a heɓata CGN. Amma CGN wallete a ɓesdan andal, wallete no a heɓata position ma haa nder dabareeji ma hakkunde haa caka yimɓe. To, CGN kam kuugal jur haa nder ton. Min kam kuuje jur mi heɓi haa nder CGN. Naam. Fodde ko en sotta ɗo, moy be moy a hofnata, en yotti haa ragare shirya men. Mi hofni mon tan onon Modibbo, be Muhammadu Pete, be Hajja Hurenatu. Mi hofni mon onon tan woni be plateau. Mi hofni superviseur général Muhammadu Bayero Fadil. Mi hofni yimɓe je naninta min cak, mi hofni rewɓe mo naninta min cak wakkere gal Duwala haɗɗo, gal Wayla, gal toy fuu, gal lesdi yaasi. Mi hofni mon pat mon. Allah yettina en nder jam. Ay, useko a yettaama. Alhaji Amadou, a ɗo mari kalimawol gootol? To a wi mi tampata, ayi min kam, to a hokkiti yam haala CGN ɗo kam, tum mi heɓan ko mi wi'a. Na kadi mi yiɗa dayna. Ayi CGN ɗo, min kam ɗum warti bana ɗum nder ƴiiƴam am. Naam, naam, jotta kam e mi yiɗino en bolwa haa tarde meɗen ɗo ko laarani rewɓe ɓe ɗo nootuɓe en. E hannde to woodi ko mbi'ata an bo dow ɗon, fodde ko njaɓɓotiren. Ba rewɓe warɓe en kawti hannde ɗo, en ngetti ɓe, en ngetta ɓe ngam ɓe kaɓdi masin. Ngam na debbo moy fuu haɓdata wara waɗa ko ɓe mbaawi wolwugo ɗo. Ɓe kaɓdi, useko maɓɓe, Allah tabbitin ɓe nder CGN. Allah waawnu ɓe bo wargo nde ɓe ewna fuu. To, rewɓe feere bo ta kultora ngara, wargo haa wolwa ɗo, na, ɗum wala ɓoccol, wala huunde ɗo. A wara a ɗon à l'aise, a wolwa be bandiraaɓe ma wolde nde a ɓuri waawugo. A wolwa, a matotira be yimɓe ma, ngam to ɓe ngi'i ma ɗo, ɓe accata ma, ɓe accata damugo ma. Wayne am, useni mi laari ma haa babal kaja, a fooɗa debbo, kanko bo o wara, jango on ngarda, on ngewtida. CGN ɗo mawna, onon bo on ɗon ɓedda nango belɗum. Mi yiɗi, mi yetti Muhammadu, docteur amin, superviseur amin général Muhammadu Bayero Fadil. Mi yetti mo nonon Modibbo Iyali, Alhaji Amadou Pette, amma mi yetti ma be nanango am, ma sœur. Ɗo on ɓe wiyata yo ngam wolde amin a waaway ɗum boɗɗum, amma o nootake amin, ɗum welake am. O ɗo wolwa boɗɗum. Ɗum welake am. Naam. Ɗum welake am. Mi numayno bo yo o wolwan banni, o wari o wolwi haa waɗini yam bana deydey no mi yiɗi. Mi yetti Allah, mi yetti mo. Woodi. Dabsiya, a yettaama. Mi yetti mo. Woodi haa warande to Jawmiraawo tawni en jam. Derɗiraaɓe, ɗum ɗo on wonata ragare jonde meɗen hannde, 19 lewru tataɓru hitaande 2021 banno mbireten. Tata ngejjite, on ɗon hawtaade jonde nde CGN be Hausa Bakoy. Haa karallaagal min ɗon wondi be Yves, e nonnon ballo maako woni Ghislain, e hatto min ɗo mari Adamu Sadu, e nonnon Zakari Sadu, e Alaji. Ɓe fuu maɓɓe ɓe ngettaama hawtaade be PDG Hausa Bakoy Abdullahi Sadu. Mi yawnin bo kala mo annditi yam, yi'i yam, annditi ma ɗum jentake heto am. Jam Allah e kisal e nden kay won e mooɗon e ngonɗon fuu. Haa warande to Jawmiraawo tawni en jam. Salaamu aleykum. Wa aleykum salam.